Jadi polusi udara itu kan sebetulnya memang kita hadapi sehari-hari ya. Kita tidak mungkin menghindarkan diri, apalagi kalau makin tinggal di kota besar kan. Jadi polusi itu merupakan bagian dari kehidupan kita sebetulnya. Nah, polusi itu dampaknya terhadap pernafasan memang luas ya, karena polusi itu mempengaruhi mulai dari hidung, tenggorokan, trakea sampai paru-paru. Ya, yang disebut polusi itu kan bisa berdampak bermacam-macam ya. Kalau kita bagi misalnya polusi yang menyebabkan iritasi. Jadi polusi itu mengiritasi saluran napas. Ada juga polusi yang bersifat sebagai alergi. Jadi dia alergen, mempengaruhi pernafasan kita, itu bereaksi alergi. Nah, kalau bereaksi alergi tentu banyak tubuh saluran napas kita akan mengeluarkan lendir ya, mengeluarkan lendir dengan tujuan untuk menangkap polusi itu, kemudian polusi itu akan dibawa keluar, maksudnya demikian, maksudnya dibersihkanlah polusi itu dari jalur saluran napas. Itu kalau dari segi alergi. Nah, kemudian akibat dari itu terjadi penumpukan cairan, untuk mengalirkan keluar itu bertumpuk cairan yang kadang-kadang kental yang kita kenal sebagai dahak ya. Nah, dahak ini terkumpul ya, buat anak-anak dan bayi sulit ya mereka untuk mengeluarkan dahak ya, belum bisa melakukan pengeluaran dahak dengan batuk secara efektif kan belum bisa ya, mereka masih kecil. Kira-kira begitu. Ya, kalau pencegahan tentunya yang pertama adalah mengurangi kontak dengan polusi. Itu pencegahan namanya. Jadi yang dilakukan sebelum terjadi penyakitnya. Menghindari tempat-tempat sumber polusi, menjauhi. Kalau memang tidak bisa karena kita hidup di lingkungan yang sudah berpolusi, kemanapun kita pergi kita pasti terpapar, maka kita mengurangi polusi itu dengan menggunakan pelindung. Pelindung itu bisa berupa masker, itu namanya melakukan pengurangan kontak dengan polusi dengan menggunakan berbagai alat pelindung. Kemudian kemudian bisa juga karena akibat lanjut daripada masuknya polusi tadi, polutan tadi ke saluran napas, dia bisa saja selain menyebabkan iritasi juga membawa virus, bisa juga membawa bakteri, kuman dan sebagainya. Nah, itu yang akan menimbulkan reaksi peradangan atau infeksi. Jadi sudah berbeda dari iritasi berubah menjadi infeksi. Infeksi bisa kena virus, bisa kena kuman, bisa kena jamur, bisa kena semua kombinasi. Jadi bisa juga terjadi mixed infection. Kalau terjadi infeksi campuran, maka risikonya lebih besar. Kita sih berusaha untuk melakukan pencegahan dengan memberikan semacam imunisasi. Karena beberapa virus sudah kita bisa deteksi, kemudian sudah kita bisa bikin semacam contohnya atau rekombinannya, atau dengan cara memasukkan itu tubuh kita dirangsang untuk membuat antinya yang kita kenal dengan imunisasi atau vaksinasi. Nah, itu yang tingkat pencegahan. Imunisasi kita sekarang sudah maju ya, sudah luas imunisasi yang kita bisa lakukan. Ada yang imunisasi influenza diberikan pada pemberian pertama dan kedua dengan selang sekitar 4 minggu. Kemudian ada lagi imunisasi terhadap pneumokokus, itu juga termasuk golongan kuman, diberikan pada usia mulai usia 8 minggu dengan selang pemberian sekitar 8 minggu sampai 3 kali pemberian. Kemudian nanti diulang yang keempat pada usia 1 tahun.
Kemudian ada lagi Haemophilus influenza B, itu juga untuk bakteri ya, melindungi untuk kuman, dan itu diberikannya biasanya dikombinasikan ya, dikombinasikan dengan DPT, itu diberikan pada minggu ke-8, minggu ke-12 dan paling minggu ke-16. Jadi paling cepat intervalnya adalah 4 minggu. Kemudian nanti diulang pada usia 18 bulan. Kira-kira begitu ya untuk pencegahan terhadap kumannya. Nah, yang sebetulnya yang terpenting itu hal ini, bagaimana mengaplikasikan pengetahuan kita untuk kesehari-harian kita. Anak kita sering mengalami batuk, itu keseharian kita, dan kita tidak selalu harus setiap kali pergi berobat ke pusat-pusat medis, ke dokter dan sebagainya. Kita harus bisa memberikan pertolongan pertama di rumah. Secara garis besar sebetulnya orang tua bisa tahu anaknya batuk, kira-kira batuk ini batuk infeksi apa batuk alergi, itu sebetulnya bisa dengan melihat gejala awal. Misalnya begini, anak saya batuk kemudian demam. Jadi kalau batuk dengan demam itu kita sudah arahnya sebetulnya ada sumber demamnya. Yang bisa menyebabkan demam itu kebanyakan kuman. Jadi kalau begitu kita bisa ambil kesimpulan sementara bahwa sudah terjadi infeksi kuman pada anak kita. Itu sebaliknya pada batuk-batuk yang kita dapatkan, anak saya batuk nih tetapi tidak demam. Dia tetap ceria, tetap bermain, tetap berlari-lari, makannya tetap banyak, kuat, aktif seperti tidak sakit. Nah, itu biasanya bukan disebabkan karena infeksi, tetapi karena tidak ada demam. Biasanya anaknya sehat itu disebabkan oleh alergi. Biasanya alergi batuk itu. Nah, alergi kan sebetulnya suatu penyakit yang bukan karena dia sebetulnya bukan dianggap sebagai penyakit, tapi dia dianggap sebagai suatu keadaan yang hipersensitif terhadap sesuatu yang menjadi alerginya. Jadi begini, kalau yang namanya sakit itu batuknya nggak pakai pola, malam aja gitu. Kalau sudah pakai pola hanya malam itu bukan sakit, karena radang itu kan ada terus kumannya di situ. Nah, kalau kumannya ada di situ ya mau siang mau malam batuknya tetap aja ya kan. Nah, tapi kalau dia memakai pola, batuknya hanya malam hari atau batuknya pada dini hari menjelang pagi, atau batuknya pagi hari kemudian nanti kalau sudah matahari terbit batuknya mereda dan hilang. Nah, itu kan namanya punya pola ya. Nah, kalau batuk-batuk yang berpola itu lebih cenderung kepada suatu keadaan sensitif terhadap keadaan lingkungan saat itu. Misalnya karena malam dingin dia sensitif terhadap dinginnya, atau karena dia malam dingin itu hormon-hormon di dalam badannya yang untuk melindungi terhadap alergi sedang turun jumlahnya atau levelnya di dalam darahnya, sehingga gejalanya muncul. Jadi begini, demam itu umumnya disebabkan karena infeksi. Infeksi itu bisa terutama kebanyakan kuman. Tetapi ada juga sih virus yang menyebabkan demam. Ya, tidak semua virus tanpa demam. Ada virus yang dengan demam. Sebagai contohnya misalnya virus campak, morbili atau measles atau krumut itu dengan demam, itu contoh virus dengan demam. Tetapi kalau misalnya flu influenza, common cold, selesma, itu kan tidak demam ya. Itu virus-virus yang tidak demam. Jadi kalau kita sudah
mengalami batuk kemudian timbul demam, berarti sudah terinfeksi, maka kita sebaiknya sudah mulai nih membawa ke dokter untuk diberikan anti kumannya, karena tanpa anti kumannya ya demamnya akan hilang timbul, hanya turun pada saat diberikan turun panas, nanti akan naik lagi setelah obat turun panas itu berhenti, habis dan efeknya. Sebetulnya yang pertama sekali bukan alat, tetapi yang pertama sekali adalah sirkulasi. Jadi sirkulasi di kamar itu harus ada perputaran udara. Nah, kebanyakan kamar-kamar anak-anak kita sekarang karena dilengkapi dengan air conditioning, AC, maka dengan sendirinya dibikin kedap udara ya, supaya udara yang sudah dingin jangan campur dengan udara panas ya kan. Jadi akibatnya ditutup rapat. Nah, disitulah mulai tidak ada sirkulasi. Itu yang pertama. Yang kedua adalah sinar matahari. Karena sinar matahari itu sangat baik untuk mematikan kuman. Misalnya kuman tuberkulosis, itu dalam beberapa menit dia sudah mati kalau terkena sinar matahari. Nah, kalau kamarnya itu ada jendela dengan sinar matahari yang bisa masuk sehingga kamar itu terang, maka sebagian kuman-kuman sudah mati dengan sinar matahari itu. Tetapi kalau kamarnya itu dibikin sedemikian rupa, tertutup, AC dan jendelanya juga nggak cukup, pakai dilapisi lagi dengan warna gelap supaya lebih nyaman di dalamnya, tetapi matahari yang tidak masuk, maka tingkat kadar kuman yang hidup menjadi lebih tinggi. Jadi yang kedua adalah sinar matahari. Yang ketiga adalah kebersihan. Kadang-kadang kan kita di kamar itu ada debu ya, ada kucing masuk, kadang-kadang ada mainan, pakaian atau buku-buku yang sudah lama jarang kita buka. Itu kalau kita lihat gitu, kita tes aja, kita buka di bawah tempat tidur atau di bawah lemari, coba kita lihat, kita oles pakai jari gitu, ada debunya enggak. Kadang-kadang debunya sudah banyak gitu ya. Nah, itu berarti kita sudah mulai harus membersihkan di bawah meja, di bawah lemari, di bawah kasur ya. Sudah terkumpul itu debu-debunya. Itu yang disebut dengan debu rumah ya. Karena debu rumah itu kandungannya adalah tungau debu rumah, house dust mite, dan kandungannya itu mengandung sisa-sisa kotoran dari tungau rumah itu. House dust mite itu kan membuang kotorannya juga ya. Nah, kotorannya juga tertumpuk di situ. Kemudian house dust mite yang sudah mati, tungau debu rumah yang sudah mati pun tertumpuk di situ dan tertumpuk menjadi debu halus. Nah, campuran debu halus itulah yang disebut dengan debu rumah, house dust ya, debu rumah yang membuat sensitif bagi anak-anak yang memang sudah sensitif terhadap debu rumah. Terjadilah alergi, terjadilah batuk. Itu yang ketiga. Yang keempat, kalau memang hal itu sudah dikerjakan semuanya, baru kita menggunakan alat. Dan alat-alat itu juga ada keterbatasan. Kalau alat itu memakai saringan udara, tergantung saringan udaranya. Ada saringan udara yang halusnya tidak mencukupi sehingga virus-virus itu masih lolos gitu. Walaupun sudah kita vakum, tapi ya karena saringannya memang tidak halus, maka virusnya masih lolos lagi, beredar lagi di dalam kamar kita gitu. Jadi tidak selamanya alat-alat itu bisa membantu. Jalan keluarnya kita membersihkan rumah dengan cara bagaimana? Dengan menggunakan lap basah. Dengan menggunakan lap basah kita harapkan debunya terbawa ya di dalam lap basah itu, kemudian kita peres di dalam ember ya, jadi terbawa. Yang kedua, kurangilah perangkat-perangkat yang banyak bisa menyimpan debu, misalnya karpet, kordeng, kelambu, dikurangi. Kalau memang terpaksa harus ada ya harus sering dijemur ya. Kalau kelambunya memang harus pakai kelambu karena banyak nyamuk, boleh, tapi dijemur sering. Kasurnya sering dijemur. Tetapi kalau karpet kan tidak wajib tuh ada. Nah, lebih baik karpetnya kita gulung aja.
untuk anak-anak kita yang sensitif, lebih baik kamarnya tidak memakai karpet, tidak memakai korden yang bahannya berbulu. Kita pakai penggantinya ya, mungkin lebih baik pakai tikar daun pandan, mungkin lebih bersih ya daripada kita memakai karpet yang berbulu. Begitu juga korden, kita cari yang kordennya itu yang lebih ke plastik ya daripada yang berbahan berbulu gitu ya. Jadi kadang-kadang itu bisa diakali lah, dan itu bisa kita perbaiki ya untuk mengurangi sensitivitas yang timbul pada anak-anak karena alergi itu tadi. Kita bedakan antara nutrisi, kita bedakan antara infeksi dengan nutrisi terhadap alergi. Kemudian suplementasi itu kita bedakan antara suplementasi biasa dengan obat-obat batuk bahan suplemen. Jadi artinya begini, yang satu itu memang kita memberikan suplemen untuk gizinya ya, untuk gizi semacam yang mengandung vitamin gitu. Tujuannya memperkuat daya tahan. Jadi itu arahnya ke imunitas. Kalau kita sudah mengalami batuk, lain lagi ya, kita menggunakan obat-obat batuk yang lini pertama, tetapi tentu kita tidak tahu apakah ini tergolong obat batuk yang mana. Jadi jangan sedikit-sedikit menggunakan obat batuk.